إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Хириял диналъул вацал, иншааллагьу тагӀала, жакъасеб хутӀба нилъер рузман къоялъул хиралъиги, гьеб рузман къоялъ хурхарал ахӀкамазулги, иншааллагь, бицине буго. Бицизе ният гьабураб букӀана цебесеб хутӀбаялдаго, цинги нилъер рузманалда рачӀиги, цинги рузманалда рачӀунеб заманги, тӀаретӀулеб парталги, рукӀа-рахъиги, цогидал какда рачӀиялдасан, цогидал къоялдасан батӀияб хиси бихьун гьечӀелъул, гьелъ гӀадамазда, нужеда ракӀалде щвезабизе, рузман къо щиб къо бугеб, гьелъул хиралъиги, гьелъул рукӀунел хасал ахӀкамалги, гьелъул рукӀунел хасал хиралъабиги, цинги гьеб къоялъ гьабизе кколел, цинги цогидал тӀуразе кколел адабалги. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، аварагас абунила: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. Жинда бакъ баккараб къояздасан бищун хирияб, бищун лъикӀаб къо бугила рузман къо. فيه خلق آدم. Гьеб рузман къоялъ вижанила Адам. وفيه أدخل الجنة. Гьеб рузман къоялъ алжана жаниги лъугьизавунила гьев. وفيه أخرج منها, гьеб рузман къоялъ гьениса къватӀиги лъугьизавунила гьев. ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. Къиямасеб къоги чӀезе гьечӀила именно рузман къоялъ гурони. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьаб инс бижиго гьеб къоялъ бижун буго. Адам тӀаса рижарал ругел киналниги. Адам вижун рузман къоялъ. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Гьурайратас бицараб: نحن الآخرون ونحن السابقون يوم القيامة. Нилъ ахирисел ругила, нилъ цереккизеги ругила къиямасеб къоялъ. Ахирисел кин кири нилъ, диналъул вацал? Нилъер уммат, ахирисеб уммат, МухӀаммад аварагас уммат, ахирисеб уммат буго. Гьелдаса хадуб цоги аварагги вайзечӀо, цоги умматалги рукӀизечӀо. Гьелъ буго, диналъул вацал, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀиги, гьесда авараглъи рещтӀиги, гьеб жо ахир къиямасеб къо бачӀиялъул гӀаламатаздаса рикӀкӀараб, гьев хвейги. Гьелдаса хадуб цоги авараг вайзечӀо, гьеб жо лъугьараб буго. وبيد أن كل أمة أوتينا الكتاب من قبلنا. Жегиги абулеб буго, цере рукӀарал умматазухъ тӀахьал рещтӀанила нилъедаса цере, وأوتيناه من بعدهم, амма нилъехъ гьезда хадуб рещтӀанила. ثم هذا اليوم الذي كتب الله علينا. Цинги гьаб къойила, Аллагьас нилъер тӀад гьабураб гьаб рузман къо, هدانا الله له, Аллагьас нилъее жиб гьадият гьабураб, подарок гьанже кьураб къо буго, диналъул вацал. Гьениб жаниб гьабураб гӀибадатги хиралъи, цинги кири цӀикӀкӀараб букӀизе, гьениб гьабураб цинги истигъфаралъулги, мунагьал чури тӀалаб гьабиялъулги, гьабураб дугӀаялъулги къабуллъиялъе цинги сабаблъун букӀине букӀиялъ. ГӀемераб Аллагьас нилъее подарок гьанже кьураб подарок буго, диналъул вацал. ЛъикӀлъиялъе, чиясе лъикӀлъиялъе кьолеб жо. Гьедин нилъее лъикӀлъиялъе кьураб буго. Гьелъ буго аварагасул хӀадисги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рузман къоялъ цо сагӀат бугила, гьеб сагӀаталъ цогӀаги чияс гьабураб дугӀа нахъ чӀваларила, дугӀа къабуллъун гурого. Гьединал гӀемерал сайгъатал жаниб ругеб, цинги рузман къо жибго сайгъат бугеб. فالناس, кигӀан нилъехъе хадуб тӀухьдул кьунаниги, гьезухъ цере кьунаниги, فالناس لنا فيه تبع, амма къоязда жани гӀадамал, цоги умматалъул гӀадамал нилъеца хадуб ккарал руго. Щай? اليهود غدا. Субботалъ букӀула ягьудиязул, жугьутӀазул праздник, рузман къо гӀана къо гьезул субботалъ буго, нилъеца хадуб гурел гьезул. والنصارى بعد الغد. Амма христианазул жиги хадуб буго, гъур воскресеньелъ буго. Рузман къо нилъ цере ккезарун гьелъиги. Гьелъ, диналъул вацал, гӀадамаз цо лъикӀлъи гьабураб мехалъ, нилъее бокьула, нилъее дандехун лъикӀлъи гьабизе. Нилъее лъикӀлъиги гьабун, Аллагьас нилъее цинги сайгъатги гьабун, гьадиятги гьабун, гьаб рузман къо кьун бугелъул, нилъер тӀадеги букӀула, диналъул вацал, гьелъие шукруги гьабун, гьелъие рукӀула ахӀкамалги цӀунизе, гьелъул адабалги цӀунизе, цинги гьелдалъун нилъеца нилъее кьураб нигӀматалъул шукру Аллагьасе бихьизабизе. Бищун кӀудияб гьенжен шукру гьаби буго, диналъул вацал, гьеб къоялъ. Цинги гӀибадат гьабиз яхӀ бахъи цӀикӀкӀун. Цоги къоялъ гуреб, гьеб къоялъ цинги гьабулеб дугӀаги, битӀулеб салаватги, цинги, иншааллагь, гьаб къоялъ гьабиз хириял, цинги гӀибадатазулги, гьабиз хириял, рачиз хириял, цинги азкаразулги, гьезулги бицине буго, иншааллагь тагӀала, хадусеб хутӀбаялда. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кутакалда хӀинкъи кьун буго, диналъул вацал, гьеб рузман теялдасан. Гьеб рузман нилъее тӀадаб буго, фарз. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Гьурайрас бицараб. Авараг рагӀанила жинда, يقول على أعواد منبره, гьес абулев, цинги минбаралдаги вахун: «لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات». ГӀадамал лъугьун ккезе ругила, ай лъугьун ккайила гьел, жудоца рузман теялдасан. Гьел лъугьун ккечӀунани гьедин, «أو ليختمن الله على قلوبهم», гьедин гьел лъугьун ккечӀо гьез рузманал толел ругони, Аллагьас гьезул ракӀалда кьабизе бугила печатал. «ثم ليكونن من الغافلين», цинги гьел рукӀизе ругила гъапулал гӀадамаздасан. Гъапулав чи кинавго, диналъул вацал, гъапулав чи вуго тӀубан цо рукӀуде чӀагӀан чи, бицараб жо бичӀчӀуларо гьесие. БетӀерилъ жан унаро, ракӀилъ унаро. Гьеле динал чагӀи лъугьизе ругила гьеб мехалъ гьел. Аллагьас печать кьабидал, гьел лъугьула цинги гьабураб вагӀзаги, амру-нагьюги босуларел, бицарабги бичӀчӀуларел. Щиб рехаб нилъер магӀарул мацӀалъ абу гӀабусечӀелан. Гьединал лъугьула гӀадамал. Щай, ракӀилъ жан инечӀо гьезда бицараб жо. ХӀадис бицелъулги, аят бицелъулги ракӀилъ жан инечӀо гьезда. Щибаб муцин гъол гӀодоричел цинги. ЦогӀаги лъикӀлъиги рацӀцӀалъуларо гьединал гӀадамал гьеб мехалъ. Аллагьас цӀунаги гьединаздаса нилъ ккезалдасан. Гьединго Ибн МасгӀудис бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу. Гьелго гӀадамаздаса жудоца рузманал толел гӀадамаздасан бицараб хӀадис буго гьеб. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мунафикъзабаз рузман тун гъол райчӀого гъол рукӀидал, «لقد هممت», жинда нигат ккун букӀанила, жиндир кӀвар ккун букӀанила, «أن آمر رجلا يصلي بالناس». Аварагас баз кколел рузман къоялъ, рузман. Цебе аварагас баз кколел рузман къоялъ хутӀарал какалги аварагас раликӀан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жинда ракӀалда ккун бугила, цо чиясда тӀадкъазе как баз цевеги вахун. «ثم أحرق على رجال يتخلفون عن الجمعة بيوتهم». Цинги жудорца рузман толел бахӀарзал, жудор рузман толел чагӀи, инзе ун гьезул рукъал рухӀизе. Гьединаб кӀвар ккун бугилан гьенда, гьединаб ракӀалд, гьединаб, цинги, жо ракӀалд бачӀун бугилан гьенда. Ай, гьедигӀанцин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизабун буго, диналъул вацал, рузман къоялъул кӀвар, гьелъул цинги гьеб теялъул бугеб мунагьги. Ибну ГӀаббас абун, радияллагьу гӀангьу: «من ترك الجمعة ثلاث جمع متوالية فقد نبذ الإسلام وراء ظهره». Щив чи вугониги лъабго рузман жинца тӀадлаго тарав, гьев вугилан жинца жиндир ислам, жиндир мугъ нахъ рехарав чи. Щайгурелъул гьесие рагӀидалха, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин рузманал тарал чагӀазда печать кьабулилан, печать кьабурал чагӀазда ракӀалъ жаниб жоги унаро, бицараб жоги бичӀчӀуларо. Гьезул цинги исламги кинги хабгулеб, мугъ нахъ хабгулеб гьезул ислам. Гьелъ, диналъул вацал, рузманалъул кутакаб кӀвар гьабизе ккола чияс. Кивехун вугониги рузман тезе бегьуларо. Рузман тезе жиндир гӀузраби руго, рихьизарурал, цинги гьеб гӀузраби лъазаризе ккола, кида рузман тӀаса кколеб чиясда, кида рузман тӀад кколареб. Амма цо дагьаб щай лъикӀанани, нилъер жакъа, нилъер цинги кивехун вугониги чиясе бокьараб мехалъ звонить гьабун гьикъизе возможность буго. Жиндие жо лъаларилан, жиндие лъачӀилан Аллагьас жакъа тунчӀо чи. Гьединго, диналъул вацал, гьеб рузманалда сверухъ хурхарал ахӀкамал. ТӀоцебесеб гьелъул хӀукму буго, диналъул вацал, рузман къоялъ черх чури. Именно рузманалъе ниятги гьабун. Именно рузманалъе ниятги гьабун черх чуризе ккола чияс. Гьай, гьедин рузманалъе ният гьабун черх чурани, суннатги щола, кириги цӀикӀкӀараб щола. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ибн ГӀаббасидас бицараб: «إن هذا يوم عيد جعله الله للمسلمين». ХӀакълъунго гьаб къойила, гьаб рузман къо, бусурбабазе гьабураб Аллагьас праздник бугила. «فمن جاء الجمعة فليغتسل». Щив чи вугониги жив рузманалда вачӀулев, гьев чордейила абе жив. Чордей абейила гьесда жив рузман вачӀулев чи. Ай, амру буго гьеб. Гьединго Аби СагӀид ал-Худрияс бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. Чордезила рузман къоялъ черх чуризе щибав балукъав чиясда тӀадаб бугила. ГьедигӀанци амбу. Бухарияс бицараб хӀадис буго. Гьел хӀадисаздаги балагьун, диналъул вацал, имам АхӀмадица абун буго, имам АхӀмадилги, имам Маликилги, гьел имам мазгьабазул рагӀаби руго, диналъул вацал, рузман къоялъ чордезе тӀадаб бугилан абурал. Гьелединал хӀадисал рукӀи сабаблъун. Гьелъ кутакаб кӀвар бугеб жо буго рузман къоялъ черх чури. Амма имам ШафигӀи мазгьабалда жаниб гьеб суннатаб буго, цӀакъ кутакаб кӀвар гьабураб суннат буго гьеб. Щай аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аби Гьурайрас бицараб: «أن النبي قال: من توضأ فأحسن الوضوء». Черх чури рехсечӀого, «من توضأ», жинца каки чуриги гьабурав, берцинаб къайдаялъ каки чуриги гьабурав. «ثم أتى الجمعة», каки чури рукъуги гьабун, цинги жив рузманда вачӀарав. Нилъер гьанир гӀанд гурехъе, гӀемерисел гьанир райдочӀо, гьабажан чури гьабула, гьабажан цоял хутӀба гьабула, цоял как бала, гьанир чури гьабула, цоял мугӀел хулла, цоял кӀалал хулла. Кутакаб неприятный жо буго гьеб. Гьанже гӀадан гьечӀунани цин цо жо буго, жинде заман бачӀун гьабула бугин цо жо буго. ГьечӀунани жив кватӀун вачӀун чияс рукъуго чуриги гьабун, букӀиз кколеб къай берцин къайда вайис ккола чи гьаниб. Хасго батӀаго рузманалда. Щайгурелъул аварагас амрусал жинца каки чуриги гьабурав, берцинаб къайда каки чуриги гьабурав, цинги живги вачӀарав. «فاستمع», цинги жив хутӀбаялдаги гӀенеккарав, «وأنصت», вуцӀцӀунги чӀарав, ай сихӀги тун чӀарав. «غفر له», гьесие мунагьал чурула, «ما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام». Рузманас рузман гъоркьоб бугеб ккараб мунагьги жеги лъабго къо тӀокӀги гьабун. «ومن مس الحصى فقد لغا». Об цере чӀимхъа рукӀана. Гьаниб тӀамсабиги, гьаниб дорожкабиги, гьаниб иш бугечӀелъул. Щив чи вугони гъоро, цинги гъол гъорада ратарал чӀамхал жал, гважал рукӀунатӀа асхӀабзаби. Гьеб жо, гьеб чӀимхазда хъатӀарав чи, гьев вугила жинца гӀададасеб жо гьабурав чи. Гьелъул магӀна буго, диналъул вацал, гӀададасеб жо гьабураб мехалъ кири холев чиясул. Нилъер гьекъараб буго, нилъер гьанжани цоял чӀумал ратанги, Цо гъобас наскаби, цо телефон гважал рукӀу, рузман къоялъ. ХутӀба инабго цо телефон жан рукӀу. Эл чагӀазул рузманалъул кири холезун. Потому что гьеб чӀимихъал гъваранцин, гьебцин, гьеб гӀададаса жо гьабурав чи вугил амма аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъул магӀна бугин, диналъул вацал, гьесул цинги хиралъи гьесул хола, гьесул хиралъи нукъсан хола гьесул. Цинги цо-цо чагӀаз, диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, гьаб ахирзаманалъ нилъер гьечӀо гьеб. Жиги цоги-цоги чагӀаз жиги хутӀараб бугеб. Мекъаб, цинги понятие, рузман къоялъ хӀадурлъизилан чияс, цинги кӀван мегежго, гьадин къайдалъ вачӀув чи. Гъоб букӀу гъосда ракӀалда ккола, цинги вацӀцӀа ваккун вачӀулев вугев жо, цинги чордон, мегеж кӀван, цинги гьечӀо, диналъул вацал. Гьениб жан кӀиго батӀияб кӀудияб мунагь бугес гьабула. ТӀоцебесеб очередь, цин мегеж кӀвай бужуго хӀарамаб. КӀиябилеб очередь, Аллагьасе гӀибадат ва хӀадурлъи хӀарамаб жолдалъун. Гьелда цинги цӀакъ осторожно кӀускул гьеб жо рузманалъе хӀадурлъи гьечӀо, диналъул вацал, наоборот, чи мунагьаде кколелъа. Гьелъ яхӀ бахъизе ккола, диналъул вацал, кутакалда рузманалъе черх чуризе. Аварагас хӀадис буго цогиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рузман сордоялъ чӀуяцахъги вегун, радал цинги черх чурулеб бугони фаризаяб, гьелда цадахъго ният гьамун, рузманалъеги ният гьамун черх чурани, Аллагь гурхӀилев чесда. Гьедин чордолеб мех цадахъ ният гьамунги щол кӀиябго. Амма рузманалъе ният гьамун парз щоларо, паризаяб черх чур. Паризаяб черх чуризе ниятги гьамун, ракӀалъ къасдги гьамун, рузманалъегилан цадахъ цо черх чурани кӀиябго кирги щола, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединав чиясда Аллагь гурхӀилан. Иншааллагь, черх чуриялъул бичӀчӀун батила. КӀиябилеб буго, диналъул вацал, ахӀкамаздасан берцинаб партал ретӀи. Рузман къо, диналъул вацал, праздник, Аллагь, аварагасул хӀадис бугелъидал праздник бугилан. Праздникалъ чи цогиял къоялдасан ватӀа вахъулеб къагӀидалъ вайис ккола парталги ретӀун. Гьеб парталалъулги бищун берцинаб бугилан буго хъахӀаб, светлый. Ай, хъахӀаб парталалда щай бугеб? ХъахӀаб парталалда хъублъи лъала, хъублъи лъараб мехалъ чи хӀалкъо, цинги хъублъиялъ довагӀан къан вацӀцӀад вуго. КигӀан бацӀцӀадаб хъахӀаб партал бигӀан, дигӀан вацӀцӀад вуго чи. Гьелъ, диналъул вацал, рекъоларо рузманалда рачӀизе, повседневный парталги ретӀун, жинца къулу хӀалтӀи гьабулеб, къвадахъ вукӀулеб, росулъ вукӀулеб, цоги къоялъ тӀаретӀулеб парталги ретӀун вачӀи. Гьелъул магӀна буго, диналъул вацал, дуца щибгӀаги рузман къоялъул кӀвар гьабунгуртӀи, щибгӀаги рузман къоялъе значение кьунгуртӀи буго гьелъул магӀна. Лъалаги букӀун гьединаб жо гьабулеб бугони чияс. Элъ стараться гьабизе ккола нилъее, босун, гъобас къамис босунги, яги цо хъахӀаб горде босун, тӀажу босун, рузман къоялъ ретӀулеб хасаб партал бугез. Гьеб къоялъ черхги чурана, тӀад ретӀана берцинаб парталги, гьабуна цинги шалмахӀ кӀачабелъулги цинги цин. Рекъолар, диналъул вацал, къарал джинсалги, къвакъа футболкабиги, гьединго цинги рабочий формаби ретӀун рузманалда рачӀизе. Гьеб жо лъикӀаб гьечӀо, диналъул вацал. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من اغتسل يوم الجمعة», щив чи вугониги жив чордарав рузман къоялъ, «ومس من طيب», жинца цинги берцинаб махӀги гьабурав, «إن كان عنده», жиндихъ батанани. Руччабазулилан батӀа махӀ букӀуларо. Дур батичӀони чӀужуялъ батана, вас гъобги гьабизе буго. Проблема гьечӀо. Руччабазул бихьиназул махӀ букӀуларо, гӀадамаз ургъелъ гӀоло. МахӀ букӀул берцинабги, приятныйги, неприятныйги буго махӀ. «ولبس من أحسن ثيابه», жинцаги ретӀарав жиндир бищун берцинаб партал. «ثم خرج», цинги жив къвадиги вахъарав рузманалда, «وعليه السكينة», гӀодоги виччан, Аллагьги ракӀалда ккун, аварагасда салат битӀулаго берцинаб къайдалъ вачӀанани, «حتى يأتي للمسجد», масжидалда щвезегӀан, «ثم يركع ما بدا له», цинги жиндие ракӀ бачӀараб какалги гьарарав инсан, ай, ракӀ бачӀараб щибха, вачӀараб мехалъ тахӀият баз ккола тахӀият, ратибат баз ккола ратибатги барав, «ولم يؤذ أحدا», цогӀаги чиясе жинца къварилъиги гьабичӀев. Къварилъи кинги гьабуго, диналъул вацал, нилъер гьанин гьедин гьечӀо проблема. Цоги-цоги машгьида жанго кьабузунго машгьида. Ахират вайз вачӀун, цинги ва цеве вайз гӀамал гьабуго чияс. Гъоркьо цо гьитӀинаб бакӀ батани, гъубба гъоркьо къаз гӀамал гьабула. Цеве хватарщинал гьеб рехун. Гьединаб жо гьабун гьабидал чиясул кири хола. Гьединаб жо гьабилес ва нахъа вукӀине жинди хирияб буго. Жиндир кириги цӀунамас. ثم أنصت, цинги вуцӀцӀунги чӀарав, ай какги бан, إذا خرج إمامه, имам цин минбаралда вахъидал, حتى يصلي, инца как банги лъугӀизегӀан, كانت له كفارة, гьеб букӀула гьесие, лидин вачӀ-вачӀун гьеб рузман бай. Инсан мунагьал чурулевлъун, لما بينهما وبين الجمعة الأخرى. Гьаб кӀиябго рузман гъоркьоги, цоги рузман тӀаги. Гьеб гъоркьо ккаращинаб жоялъе кафаралъун мунагьал чурулевлъун сабаблъун ккела гьесие гьеб цинги рузман. Гьаб жо, диналъул вацал, гьал хиралъиги, гьаб мунагьал чуриги сундуе гӀоло бугеб? Нилъеца гьелъул кӀварги гьабун, гьелъул суннатги бичӀчӀун, гьелъул хиралъиги бичӀчӀун, радалги рахъун, черхги чурун, берцинаб парталги ретӀун, махӀги гьабун, гьадин аварагас малъараб къагӀидалъ гьабунани, гьеб мех бегьуна нилъее гьаб хиралъи, диналъул вацал. Нилъеца кодоб щвараб къагӀидалъги гьабун, дуниялалда рузман къойищ бижахъа щиб къо бецин кӀварги гьабичӀого, гьеб къагӀидалъ рукӀун, гьедин щолеб гьечӀо, диналъул вацал. Лъабабилеб хӀукму, диналъул вацал, цаби чури, ай сивак бахъи. Рузманалда рачӀунелъул цинги сивак биес, сивакалъ чурун, гьечӀеб чияс цаби чурун, берцинаб къагӀидалъ райскул кӀалди, цинги нилъер лъала, цояб ражи кванан гӀанаб, цояб цинги тамахьо цӀан, цо бокьа-бокьараб гьабун, кӀалди неприятно махӀ букӀула. Рузман къоялъ цӀун ругел гӀадамал, тӀасо-тӀасо ругел гӀадамал, цо тӀас хӀухьел цӀун махӀ бачӀунеб буго чияс, неприятно буго. Об неприятность гъосие суд хушугӀ биххизабу чиясул. Рузман хвезабу чиясул. Какил чанни цинги как баялъ тӀагӀам хвезабу чиясул. Гьелеб жо гьабичӀо бугез, цабиги чурун вайскул чи. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «غسل يوم الجمعة على كل محتلم واجب». Щибав чиясдайила фарз бугила, цинги балукъав чиясда рузман къоялъ черх чуризе, والسواك, сивак бахъиги. Сивак бахъи щиб хаби? Цаби чури бугеб. Сивак бахъи буго, диналъул вацал, унго-унго цаби чури. Дур сивак бахъана, батани сивакалъ чури гъоб. ГьечӀонани щоткаялъ чури, батӀалъи гьечӀо. Гьединго хӀукму буго, диналъул вацал, берцинаб махӀ гьабиги, وأن يمس من الطيب ما قدر له عليه. Инсан цинги берцинаб махӀги гьабурав, инда хӀалкӀвараб, ай, жиндихъ щвараб, берцинаб приятный махӀги гьабурав. Гьеб гьабизеги чиясда цинги суннатаб, цинги кутакалда жиндир кӀвар бугеб жо буго. Ункъабилеб хӀукму, диналъул вацал, рузман къоялъ хех рачӀи, ай жиндир заманалъ рачӀи. Как раз нилъер гӀаксалда, нилъер бащдаб машгида жаниб гӀадамал дагьалго рукӀула, рукӀаралги зул бащалъиги как раз хутӀба байбихьун рачӀула. Гьезда ракӀалда кколчӀо, жал рачӀи сабаблъун, кватӀун рачӀи сабаблъун. Жанирил чагӀаз къо рагьун цӀа, къалагьун цӀа, рагьун цӀа, къалагьун цӀа. Цинги хушугӀатли гӀадамазул хушугӀги биххизабула, гӀенеккунули гӀадамазул цинги гӀенеккалдасанги машгъул гьарула. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من اغتسل يوم الجمعة ثم راح في ساعة الأولى». Жив чордарав рузман къоялъ. Каждый хӀадисалъ жаниб чорде, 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 чорде рехсон буго, диналъул вацал. ДигӀан цинги чара гьечӀеб жо букӀун гъоб. Киблет ве чи гӀодов чӀараб мехалъ, къватӀ махӀ буна чиясда, чордарав вичӀунани, хӀехьез кӀолеб букӀула тӀаса гӀодов чӀез. ثم راح في الساعة الأولى, цинги жив рузманалда вачӀарав тӀоцебесеб сагӀаталъ. Ай, бищун цеве жив рузманалда вачӀарав, فكأنما قرب بدنة, гьев чи вугила жинца гьеб къоялъ вараниги хъун, варани садакъа кьурагӀана кири щварав чи. Гьелеб хехго вачӀи сабаблъун гьецин гьелеб кири бугесе. Гьедин бу бицула цинги хадув гӀака, лъез хадув вачӀарав чиясе гӀака хъвазе хъун гьелъул цинги садакъа гьабурагӀанди, хадув гӀанкӀу, хадув хоно. فإذا خرج الإمام, амма цинги имам уже минбаралда вахъидал, حضرت الملائكة, يستمعون الذكر». Малаикзаби, гьелъеца цинги рачӀарал гъурман тӀачӀал гӀадамалги хъвалел, гъо малаикзабиги, гъо малаикзаби лъугьунила хутӀбаялда гӀенеккизе, «فإذا جلس الإمام», имам уже минбаралда гӀодов чӀедал, уже хутӀбаялъе хӀадурун, «طووا الصحف», жидер хъвалел гъол тӀамчалги гъоз къалила, «وجاءوا يستمعون الذكر», цинги гьел лъугьунила хутӀбаялда гӀенеккизе. Ай, рузманалда вачӀарав чи вачӀанилан хъвазеги, гьезул гьабураб гӀибадат хъвазеги, гьеб кинаб жо гьелдаса хадур рачӀарал чагӀи уже гьелъул магӀна буго, диналъул вацал, гьелда уже хъвангуртӀиги, гьел рачӀи гьезул рузман тӀаса ккелаха, амма гьезул квериги хвараб буго. Щай малаикзаби уже хутӀба байбихьидал, малаикзаби уже хутӀбаялда гӀенеккулила. Гьединго, диналъул вацал, чара къосун гурони, рилълъанхъун рачӀизеги хирияб буго, гьебги буго хӀукму щуабилеб рузманалда рачӀиялъе. Потому что аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من اغبرت قدماه في سبيل الله حرم الله على النار». Щив чи вугониги Аллагьасул нухда къватӀив вахъун, жив Аллагьасул цо жо гьабизе къватӀив вахъарав. Бикье рузман къватӀир рахъулел Аллагьасе гӀоло, Аллагьасе как баз, Аллагьас тӀад багьураб фарз тӀубазе. Цинги гьединал хӀатӀазда хӀур бахарав чиясулла гьел хӀатӀазда жужахӀалъул цӀар хъвазе хӀарамаб бугилалъе. Гьелъ рилълъанхъун рачӀанани, диналъул вацал, лъикӀаб буго, беццарабги буго, суннатабги буго. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.